dünyanıñ unikal acayip yeridir. Yarımadamız tek dülber tabiatı degil de, çoq aziz yerlernen baydır. Olarnıñ sayısı yüzden ziyade. Evel-ezelden tek yerli sakinler degil de, çeşit memleketlerden kelgen musulmanları içün bu acılıq yerler sayılmaqta. Olarnıñ birisi bu 40 Azizler. Muhteşem yer Aqmescitke yaqın Litvinenkovo ve Vladimirovka köyleri arasında Zuya özenniñ eteginde bulunmaqta. Muqaddes yerge ketirgen yol aylançıqtır, bazı yerleri asfaltnen donatılğan, bazı yerleri çaqıldır. Aqmescitten yol alsañız, yol Zuyadan sol tarafa burulı, Beş Otar köyüne. Onıñ yolun bir vaqıtlerde cenkten ögde, Allanıñ rahmetinde olsun, Zeydla qartbaba yasağandır. 40 azizleri yolvarğan, o da onı yasadı. Bütün mına bu yolları bu Zeitli qartbaba yasağandır. Cenk olğan, cenk olğan soñ onı kontrrazvedkaya yiberdiler başqa memleketlere. 40 azizler yazılı köstergiçniñ yardımınen bu muqaddes yerni qolay tapmaq mümkün. Bu yer Zuya özenniñ oñ tarafında, qamışlar arasında, qayalı yarda yerleşmekte. Zeynep qartana 80 yaşına tolğanına baqmadan, qızı Zera ile aziz yerni ziyaret etti. Yedi yıl evelsi qadın öz soy-soplarınen mında kelgen edi. O vaqıtları olar mında namaz qıldılar, em de qoy qurban çalınğan edi. Soñra o bizge 40 azizler ikâyesini tarif etti. Bunda 40 azizler olğanlar, olar bunda namaz qılğanlar. Onıñ içün kelip bu yerleri halqlar secde yapıp kiteler, namazlar qılıp, qurbanlar çalıp, dualar oqup neteler. Sayğı, sevgi var edi milletimizde, aleyecek, bugünecek o günler vardır. 40 aziz ağa-qardaş öldürgen soñ, olarnı qoba içine qapatıp yaqtılar. Şu gecesi boranlı yağmur yağdı ve qoba yanındaki qaya çatladı. Şu araçıqtan azizlerniñ canları uçıp çıqtı. Qobağa tüşmek içün sement basamaqlardan keçmek kerek. Olarnıñ 39-ı sementten yapılğan, bir basamaq ise taş. Çünki azizlerniñ birisi namaz yapqanda çetke baqtı. Allahqa ibadet qılğan vaqıt namazdan ğayrı diger şeyge diqqat ayırmaq mümkün degil, onıñ içün o taşqa çevirildi. Bugünki künge 40 basamaqtan tek 30 basamaq saqlanıp qaldı. Basamaqlarnıñ çevre-çetindeki yeşillik çeşit renkli çullarnen ve yavluqlarnen baylanğan. Qoba tögerek, onıñ yüksekligi üç metrni, meydanı ise altı metrni teşkil etmekte. Damında bir teşik bar, divarlarda oyulğan raflar, tavan ise ateş tütüninden qara tüske çevirilgen. Qobanıñ üstünde baruthane, skif şeer qalımtıları saqlandı. Rivayetke köre, qobada daa yigirminci asırda büyük ve uzun taş yata edi, onıñ üstü yeşil çarşavnen töşelgen edi. Mında hasta insannı qoya ediler. İnsan mında gece ötkergen soñ şifalana edi. Sıq-sıq qırqazizlerde aqıldan azuv, yani umopomeşatelstvo degen hastalıq tedaviylenE edi. Köyde çoqtan berli yaşağan insannıñ hatırlavlarına köre, Ekinci cian cenkinden soñra qırımtatar halqı sürgün etilgen vaqıtta yerli balalar qobağa kirdiler ve mında teri ile qaplanğan dülber bir Quran-ı Kerimni taptılar. Biz Qırqazizlerniñ qobasına keldik. Mında olar öz ibadetlerini ve namazlarını qıla ediler. Şimdi ise Zeynep qartana ölülerniñ ruhuna içün dua oquycaq. Cır Alla, Babur Alla, Nur Habırım Alla, Dilegim burdur Alla, Lâ ilâhe ilâllah, Muhammeden Resulullah, Ya Rabbi, Ya Resulallam, sen qabul eyle. Amin. Soñra Zeynep qartana ilâhilerni icra etti. Ohu Alla, ohu Alla, Yemen ellerinde vesil harani, Arap çöllerinde veyi sultani. Tamam mında halqımız evel-ezelden Navruz ve Qıdırlez bayramlarını qayd ete edi. Meraqlı ki, hristianlar içün on doquzıncı asırnıñ soñunda bu qoba aziz dep sayıla edi. Şübesiz, böyle kibi aziz yerlerniñ saqlanıluvı em Qırım musulmanları, em diger din vekilleri içün çeşit etnoslar medeniyetiniñ rağbetleştirilmesine yardım eter.